This time, let's practice saying the words. Repeat each word after me. Aotearoa. Aroha. Awa. Haka. Hāngi. Hīkoi. Hui. Iti. Iwi. Kai. Karakia. Kaumātua. Kauri. Kiwi. Koha. Kōhangareo. Mahi. Mana. Manuhiri. Māori. Marae. Maunga. Moa. Moana. Motu. Nui. Pā. Pākehā. Pounamu. Puku. Rangatira. Taihoa. Tama. Tamahine. Tamariki. Tāne. Tangi. Taonga. Tapu. Te reo Māori. Tupuna. Tuatara. Wahine. Wai. Waiata. Waka. Whai kōrero. Whakapapa. Whānau. Whenua. Phew, that's a lot of words. Ka nui te pai. We hope you enjoyed this lesson, and as always, kara whiua. Give it a go.